Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas pab tshawb nqa kuv thiab saib kuv tus YouTube na. Hnub no kuv coj qhov xov xwm hais txog poj Hmoob nyias liab li ntsev noj na. Tus poj niam uas xws li qhov nej pom ntawm no, hais txog mas kuj zoo luag thiab ho kuj pab nws txaj muag rau lub teb lub chaw thiab na. Tsis paub 30 twb yuav los txog lawm nws tseem mus nyiag lawv mus tas lub sij hawm mus ntxam khw na, nws thiaj nyiag lawv ntsev noj. Nws xaiv lub sij hawm uas neeg coob coob na, xws qhov nej pom ntawd neeg coob tshaj na, ces nws nyiag lawv Hmoob nyiag liab li ntsev noj ces lawv nteg tau lawv muab khi xws qhov nej pom no. Tus poj niam no saib nws hnav ib cev khaub ncaws mas kuj tias hnav muaj xws li ib tug neeg muaj thiab kuj tsis yog pluag thiab na, xws li ib tug neeg muaj thiab os, tab sis mas xyov nws ho mus nyiag lawv ntsev noj li thiab. Ib pab ntsev nws kuj tsis npaum twg ne, nws kuj pheej pheej yig thiab os, tab sis mas xyov tus phauj no nws ho muaj lub siab hais tias yuav mus nyiag noj no thiab, haj tseem nyiag lawv khau noom thiab na. Ces lawv tias twb nteg tau zaum thib ob lawm, lawv kuj xav muab ntaus thiab tab sis lawv saib saib ces lawv tias kav liam tsis muab ntaus, lawv tsuas muab huam li 400 nyiaj thiab na. Tus phauj no nws ua tau zoo luag tshaj li os, nws ntsev noj tag ces yus tsis muaj nyiaj ho los yus kuj mus tsaim zej tsaim zog coj los noj thiab, yus mus qiv nyiaj tias ua kuj ua khe kawg tab sis nws tsis mus qiv nyiaj thiab nws tseem mus ntxam khw tas lub sij hawm uas neeg coob coob ntawd nws thiaj tau siv sij hawm nyiag ntsev noj thaum lub sij hawm uas neeg coob coob ntawd na. Ces hmoov tsis zoo thiab ces lawv kuj nteg tau tus phauj no, siv qhov nej pom no lawv thiaj muab khi rau lub teb lub chaw saib thiab. Yog leej twg yog tus phauj no cov tub ki ntshe yuav muab lub ntsej muag no coj mus txo qhov twg thiab na. Kuv saib xwb los kuv yog ib tug Hmoob xwb kuv kuj pab txaj muag thiab li na. Xav kom peb ib tsoom kwv tij Hmoob txawm yus tsis muaj los yus txhob mus ua tub sab tub nyiag zoo li qhov nej pom no. Twb yog ib tug pog laug laug thiab twb muaj hnub nyoog thiab los twb yog ib ntsab tib neeg xwb los yus kuj tseem mus ua tub sab li no, tsis zoo rau cov me tub me nyuam uas nyob tom qab thiab na. Tam sim no kuv yuav tso qhov video uas lawv nteg tau tus phauj no lawv muab khi luag puas ncig rau saib na. Trộm ở đâu ấy? Không biết. Nhưng mà nó móc túi hay là như nào nhỉ? Không biết. Nhưng mà chắc nó lấy đồ gì thôi. Còn chút tiền đây. Mà kia thì lấy đồ gì thôi. Cũng tính trộm à? Lần này á? Có tính ăn trộm à? Chết nhỉ mẹ, bây giờ này người ta còn không lên công an ấy, lên nó mẹ đi tù ấy. Xấu hổ quá. Mình có sao không mua mà nó À, này ở đâu bà? Tạ Văn Chư ấy. Tạ Văn Chư à? Ở Bắc Hà. Tạ Văn Chư. Ăn cắp cái gì ấy? Ăn cắp muối. Nhiều rồi. Thôi, bắt một lần tha một lần đi. Đồ linh tinh mà, 120. Biết rồi nhưng mà trả 1 triệu rồi. Ba người, mỗi người chia nhau. Vừa trộm gì ấy bà? Muối. Ba túi muối nấu cả bếp gỗ ấy rồi đấy. Mâm này không có thịt đâu mà mua lấy muối làm gì? Ba túi muối là được cả một cái đám cưới rồi đấy. Xin một đàng hoàng. Ôi, người quen nhà mình mà sao lại làm thế? Kệ chứ, quen quen chứ. Quay lên cho đẹp mặt. Chạy bắt hàng trộm điện thoại nữa rồi. Này bảo bắt hàng mà quen thôi. Ăn trộm muối. Ba túi muối. Chia nhau mỗi người 100.000.